أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат биле, бюгюн кюнюбюзню да башлайыкъ. Аллах буюрса, бюгюн бизни бла Бухариде да, Муслимде да келген хадис, Джабир, Абдуллахны джашы, айтады, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды деб: «أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي». Меннге беш зат берилгенди, мени аллымда бир да бир файгъамбаргъа да берилмеген деб. Беш артыкъ зат берилгенди Аллахны келечисине саллаллаху алейхи ва салламгъа. Ала къайсыладыла? Аланы юсюнден айтады: «نصرت بالرعب مسيرة شهر». Биринчиси, меннге болушлукъ этгенди, дейди, Аллах. Меннге болушлукъ этилгенди къоркъуу бла бир ай джол болса да, дейди, джаулагъа дери. Ай, джауларым менден къоркъгъан этедиле, аланы джюреклерине Аллах къоркъуу салгъанды. Ортабыз аллай бир узакъ болса да, бир ай джол бар эсе да ортабызда, дейди. Экинчиси: «وجعلت لي الأرض كلها مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل». Бютеу джер меннге межгитди, эм да тазады, дейди. Адамгъа, мени умметимден адамгъа къайда болса да намазны заманы джетсе, дейди, адамны, намазын къылсын. Ай, сау джер, бютеу джер тазады, межгитди. Межгит дегенни магъанасы намаз этерча джерди. Былайда намаз этерча, былайда намаз этерча тюлдю. Былайда сабанда, къайдам, сыртда, тюздеме, мен былайда намаз къалай этерикме деб сагъыш этерча тюлдю. Бютеу джер межгитди. Намазын къылсын, дейди. Намазы джетсе, адам къайда болса да. Эм да тазады, дейди. Джер тазады. Джер тазады дегенни магъанасы, аны юсюнде намаз этерчады. Эм да суу болмаса адам, абдез алыр мазары джокъ эсе, ол сагъатда ол джер бла таяммум алады. Ол джер бла таяммум алгъан этеди. Бютеу джер тазады, намаз этерчады. Алай Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бир хадислеринде эсгергенди намаз этерге джарамагъан джерлени. Аладан къабыр болсун, аладан, къайдам, хаммам болсун, адам джуууннган, тазаланнган джер болсун, аякъ джол болсун, аллай джерледен да намаз этерге джарамайды. Ачыкъ белгили наджасаты болгъан джерде этерге джарамайды. Аллай заты джокъ эсе уа, бютеу джер да тазады, анда намаз этерчады. Андан сора Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтады ючюнчюге: «وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي». Меннге трофейле, трофей джыймакълыкъ халалды. Меннге дери кишиге халал болмагъанды ол, дейди. Трофей неди ол? Уруш-тюйюш этген сагъатда, къазауат болгъан сагъатда, джауну хорласакъ, аны, къайдам, саууту, сабасы, мюлкю, затындан къалгъан зат, анга трофей дейди да. Аланы джыйыб, аны бла хайырланыргъа муслиман умметге Аллах къойгъан этгенди, бизни файгъамбарыбызгъа ол затны къойгъан этгенди. Анга дери файгъамбарлагъа бирине да ол халал болмагъанды. Андан сора Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «وأعطيت الشفاعة». Эм да меннге шафагъатлыкъ берилгенди, дейди. Шафагъатлыкъ, къыяма кюн Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам умметине шафагъатлыкъ этерикди. Эм да бютеу адамгъа да шафагъатул узма, уллу шафагъатлыкъ деб барды да, ол шафагъатлыкъны да этерикди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ол шафагъатлыкъ берилген этгенди. Эм да бешинчиге эсгергенди Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам: «وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس كافة». Меннге дери файгъамбарла кеслерини миллетлерине ашырылгъандыла. Къуру да кеслерини миллетлерине ашырылгъандыла. Мен уа бютеу адамлагъа да ашырылгъанма, дейди. Бютеу адамлагъа да ашырылгъанма. Орталарында айыргъан зат неди? Не тюрлю файгъамбар болгъан эсе да, ол кесини миллетинде ауаз айтхан, кесини миллетин чакъыргъанды. Бизни файгъамбарыбыз Мухаммад, Абдуллахны джашы, Аллахны саламы, салауаты да анга болсун, бютеу адамлагъа ашырылгъанды. Арабына да, къарачайына да, русуна да, къайдам, башхасына да, джокъду башхасы. Барысына да файгъамбар болуп келгенди. Барысы да борчлудула аны ызындан барыргъа. Ма бу беш зат бар. Аллах бизни файгъамбарыбызны, Мухаммадны, алейхиссалату уассаламны, башха файгъамбарладан артыкъ этгенди, мийик этгенди, бу затланы анга берген этгенди. Аллах субханаху уа тагъала бизге насып берсин. Ким аны джоругъун тутуп, аны ызындан бара эсе болургъа, кимге Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесини шафагъатлыгъын берип, ол шафагъат да хайыр келтирлик адамладан болургъа Аллах насып берсин. Альхамдулиллах.